fawr. Byddwch yn llawen, mwynhewch er gwaetha'r cwbl, achos mae gan Dduw yn y nefoedd wobr fawr i chi. Cofiwch fod y proffwydi oedd yn byw ers talwm wedi cael eu herlid yn union yr un fath. Chi ydy halen y ddaear. Ond, mae, ond pan halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto? Dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. Chi, y golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi ei hadeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen. Na, dach chi'n gosod lamp ar fwrdd er mwyn iddo, iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau chi ddisgleirio, er mwyn i bobl foli'ch Tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da dych chi'n eu gwneud. A dyn diolch i Dduw am ei air bore yma. So, chydig bach o, o gyd-destun cyn i ni symud ymlaen. Um, mae lot yna chi siŵr o fod yn gwybod hyn, ond mae'r testun bore yma um, yn dŵad yn gynnar iawn yn, um, yn y Bregeth ar y Mynydd. So, just cyn yr adnodau da ni newydd allan bore yma, mae Iesu wedi bod yn dechrau bregeth trwy rannu am y gwahanol fendithion mae pobl um, Duw yn medru ei brofi. Ond, mae hefyd yn sôn bod y penderfyniad i ddilyn ddim yn gaddo bywyd hawdd. So, er bod na fendithion, mae'n sôn bod na heriau i ddod hefyd. Ac yn yr adnodau cyntaf da ni wedi darllen bore yma, um, mae Iesu yn, yn rhybuddio bod y dilynwyr o bosib yn mynd i cael ei erlid a cael ei sarhau gan gymdeithas ar adegau. Ond er yr her yna, er bod o'n sôn bod bywyd yn mynd i fod yn anodd, mae'n galw i bobl i ddilyn ac i fod yn llawen er y bywyd anodd yna. Ac fel da chi newydd glywed, mae yna ddau ddarlun amlwg yn cael eu rhannu yn y testun bore yma. A dyna, da ni'n mynd i yn amlwg canolbwyntio arno fo. Um, a achos mae Iesu yn deud dau beth am y dilynwyr sydd yn gwrando, mae'n mae cyhoeddi bod nhw yn halen ag yn oleuni. So dyna dyn ni'n mynd i fod yn canolbwyntio. A mae o yn amlwg yn pregethu hyn i'r bobl sydd yn gwrando arno fo ar y pryd, ond mae hefyd yn, yn pregethu y gwirionedd yma i ni heddiw 2000 o flynyddoedd wedyn. So'n syml, bore yma, da ni'n mynd i edrach ar y, y ddau ddarlun um, a gweld be mae Iesu'n ei olygu pan mae'n deud chi ydi halen y ddaear neu chi ydi goleuni y byd. A gobeithio wedyn bod hwnna wedyn yn, yn newid ella'r ffordd da ni yn meddwl am y perthynas ni efo Duw a, a meddwl chydig bach yn fwy am be di'n pwrpas ni um, o fewn ein cymdeithasau ni um, ac o, yn yr llefydd da ni'n byw. Um, so da ni'n mynd i fod yn edrych ia, ar, y, ar y ddau ddarlun a gobeithio fydd pethau'n dod ychydig yn fwy clir i ni. So na i ddarllen eto yr adnodau cyntaf um, adnod 13, sori, lle mae'n deud, um, chi ydy halen y ddaear, ond pan mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto? Dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. So yn gyntaf felly, chi ydy halen y ddaear. So dwi yn rili really mwynhau, dwi'n dwi, dwi dweud hyn bob tro, dwi'n mwynhau paratoi at bregeth, at bregethu, ond wedyn dwi'n mynd am dwy flynedd arall. Ond dwi yn mwynhau paratoi i bregethu ar y Sul, a dwi'n mwynhau paratoi sgwrs ar gyfer y gwaith ieuenctid ar nos Fercher. Um, yn benna, achos mae'n gorfodi fi i wir treulio amser yn reslo efo gair Duw, um, ac yn gweld ia, beth gan Duw i ddeud trwy eiriau'n aml cyfarwydd iawn, uh, geiriau'n aml dwi'n meddwl, o ia, dwi'n dallt be mae'r darn yna o'r Beibl yn feddwl, ond trwy astudio dwi'n sylweddoli, ww, mae'n lot mwy mynd ymlaen nag o'n i'n meddwl ella. A pwy a ŵyr, ond na gymaint i ddeud am halen yn y Beibl. Um, so be nes i sylwi wrth baratoi, Um, oedd bod halen yn ymddangos yn y Beibl lot mwy nag o'n i'n disgwyl. Um, so, o'r hyn o'n i'n, yr hyn nes i ddarllen rili really, a'r hyn o'n i'n paratoi, mae'r gair halen yn ymddangos 40 o weithiau, tua 40 o weithiau drwy'r Beibl. So, os ydych chi'n cofio dim byd arall y bore yma, chi gofio hynna. Gobeithio nhw chi gofio rhywbeth arall, ond um, am beth da ni'n gweld ydy mae yna amrywiaeth yn sut mae'r yr gair halen yn cael ei ddefnyddio. So mae yna rhai cyfeiriadau o halen yn cael ei ddefnyddio'n llythrennol. Ond hefyd mae yna enghreifftiau o halen yn cael ei ddefnyddio fel rhyw fath o symboliaeth o rhywbeth arall. Um, so un enghraifft o halen yn cael ei ddefnyddio i symboleiddio rhywbeth ydy na, mae yna adnodau yn Leviticus 2.13 sydd yn deud Mae'r halen, mae halen yn cael ei ddefnyddio fel arwydd o ymrwymiad rhwng ti a Duw. Felly paid anghofio rhoi halen ar dy offrwm o rawn. Rho halen ar bob offrwm rwyt ti'n ei gyflwyno i Dduw. So, yr awgrym yma yn Leviticus ydy bod yr halen yn rhyw symboleiddio'r cyfamod tragwyddol sydd yna rhwng Duw a'i bobl. So, bod yr halen yma yn rhyw fath o atgoffa y bobl oedd yn rhoi'r offrymau bod o yn galluogi i'r perthynas nhw efo Dduw bara a bod yr, yr cyfamod yma yn un tragwyddol sydd yn para am byth. Mewn rhan arall o yr Hen Destament, yn Dau Brenhinoedd, mae Eliseus yn defnyddio halen i buro dŵr, efo'r syniad bod hynna'n gallu galluogi tir y bobl i fod yn fwy ffrwythlon. So eto, syniad yna bod halen yn rhywbeth sydd yn puro, bod halen yn rhywbeth sydd yn dwyn ffrwyth mewn ffordd. Um, A mae, yn hwyrach ymlaen, yn y Testament Newydd, mae Paul yn, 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 un, o, un o'i lythyrau at y Colosiaid yn cyflwyno'r syniad bod halen yn, yn cael ei gysylltu efo bod yn raslon a bod yn ddoeth, um, sydd yn nodweddion yn amlwg pwysig o bobl sydd yn dilyn Iesu. Um, digwydd bod yn y cyfieithiad Beibl.net, dydy'r gair halen ddim yn ymddangos, um, ond yn yr un Cymraeg newydd, y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig mae o, ac yn, yn y fersiwn yna mae o'n deud Yn Colosiaid 4, 6, Bydded eich gair bob amser yn rasol, wedi ei flasu â halen, i chwi fedru ateb pobl, ateb pob un fel y dylid. So'r syniad yna i, i um, bod halen, ia, bod 'na flas halen ar y geiriau da ni'n rhannu fel bod o yn, yn, yn rhannu mewn ffordd grasol a rhannu um, yn ddoeth. So mae yna lot o, o symboleiddio um, ar hyd y Beibl di cysylltu efo halen. Um, ond dwi'n meddwl hefyd, um, mae'n bwysig i ni feddwl am be di pwrpas halen yn llythrenol, be di pwrpas halen hefyd um, o ddydd i ddydd. So, yn gyntaf, mae halen yn amlwg yn rhoi blas ar fwyd. So, dwi'n meddwl, disclaimer bach, ella ddylswn ni fel ffisio sy'n arbenigo mewn stroke ddim awgrymu bod chi'n rhoi gormod o halen ar eich bwyd yn amlwg. Um, ond, i rhai o'n chi sydd yn mwynhau coginio, da chi yn gwybod bod pa mor bwysig ydy rhoi chydig o halen. O'n i'n, dwi'n meddwl, na, na, na i ddeud y joc, dwi'n meddwl, o'n Oeddwn i'n trafod, os o'n i'n mynd i ddeud hyn, dwi'n mynd i wneud be mae Rhys yn wneud a cael ei hun fewn i, fewn i glyma. Ond da ni'n ni cael trafodaeth yn aml iawn yn sy'n ni dan o ran pan mae'n dod i seasoning bwyd a stwff a pwy sy'n fatha ydw i'n rhoi gormod, ydw i ddim yn rhoi dim digon a stwff fel yna. So, da, da ni gyd yn gwybod mae rhoi, mae, mae rhoi halen ar fwyd yn rhoi blas ar fwyd yn tydi. Ac yn ôl y sôn, Y rheswm dros hyn ydy, yn amlwg, pan dach chi'n blasu'r bwyd, dio ddim, yn, dio ddim i fod i flasu o'r halen, ond y syniad efo'r halen ydy bod yr halen yn tynnu allan blas naturiol y cynhwysion eraill. Dyna di'r yr syniad, a nes i ddysgu rhywbeth, wrth rhywbeth arall wrth yma wrth baratoi, um, achos be mae y syniad o halen yn neud ydy, mae halen yn galluogi'r taste buds i, i bigo fyny um, blas naturiol y bwyd. So, cwestiwn am ddeg pwynt. Pwy yma bore yma sy'n gwybod be di'r gair Cymraeg yn ôl yr ap geiriaduron, be bynnag, neu'r term Cymraeg am taste buds? Unrhyw guesses? Unrhyw guesses? Bodau blas, digo, wel, guess da. Be oedd, dwi'n meddwl, mae hwnna'n haeddu 5 pwynt anyway, achos be sgynna fi fan hyn, blas bwyntiau. So, ond o'n i'n meddwl, os o'n i'n sefyll yma bore yma, deutha chi, mae'n galluogi'r blas bwyntiau i weld y blas naturiol yn y bwyd, so na neb yn gwybod beth dwi'n sôn am. Di'r joc yma ddim yn mynd i weithio wrth gyfieithu chwaith, dwi'n meddwl, so dyna ni. Um, so dyna di'r peth cyntaf, um, mae o'n rhoi blas ar fwyd. Um, ac yn amlwg yn hanesyddol, cyn, bu, cyn dydd y fridges, oedd um, halen yn cael ei ddefnyddio i, i, i gadw bwyd yn ffres am yn hirach, yn enwedig cig. So, oedd halen yn cael ei ddefnyddio i ciwrio cig, fel bod cig yn aros yn ffres am yn hirach, ac yn stopio bacteria rhag tyfu yn y cig. Ac yn ddiddorol hefyd, mae yna gofnodion hanesyddol o milwyr Rhufeinig yn cael eu talu efo halen. So yn ogystal â cael pres, oedden nhw'n cael eu talu efo halen. Dwi'n cymryd achos bod nhw yn, yn aml yn, yn, yn trafeilio, bod yr halen yna yn werthfawr iawn iddyn nhw er mwyn cadw y bwyd yn ffres. So mae halen yn rhywbeth felly sydd yn, yn ymestyn bywyd rhywbeth um, ac yn cynnal rhywbeth. So mae'n siŵr bod chi'n eistedd yna'n meddwl, dwi wedi dod i gwrando ar pregeth bore yma, ddim gwers am halen. Um, ond dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni, cyn i ni edrych ar Iesu'n cyhoeddi na chi ydi halen y ddaear, i ni weld ella beth sydd tu ôl i'r neges yna a tu ôl i'r geiriau yna. So, ymlaen i'r syniad o fod yn halen um, ar, ar, yn y ddaear, sori, bod yn halen y ddaear. So, wrth i ni feddwl am y gwahanol syniadau yma da ni newydd drafod, dwi'n meddwl mae modd i ni ddehongli sort of, be mae geiriau Iesu'n ei ddweud mewn, mewn ffordd gwahanol pan mae'n disgrifio ei ddilynwyr fel halen y ddaear. Ac wrth i, chi barat, wrth i fi baratoi, oedd hwn yn dod yn amlwg pan, ti'n, pan dych chi'n, ni'n darllen esboniadau gwahanol. Mae yna lot o bobl ella'n cymryd um, y barn chydig bach yn wahanol ynglyn â be mae, be mae Iesu'n ei ddeud. Ond dwi'n meddwl, er bod o'n mae'n bwysig iawn i ni gofio'r symboleiddiaeth yna dwi newydd gyfeirio atyn nhw. Um, ond dwi'n mynd i awgrymu, ella bore yma, bod ni'n canolbwyntio ar, yr, ar un agwedd o fod yn halen, sef yr agwedd na o rhoi blas. So, bod halen yn rhoi blas. So dwi'n meddwl mae Iesu yn, yn herio ei ddilynwyr yma i, i fod yn bobl sydd yn rhoi blas i gymdeithas o Dduw. Dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth syml fedrwn ni gymryd ohono fo, bod Iesu yn herio y rhai sy'n gwrando arno fo ac yn herio ni heddiw i roi blas i gymdeithas o Dduw. So pan da ni'n meddwl am pwrpas halen um, mewn bwyd, mae'n cryfhau neu'n cyfoethogi blas naturiol y bwyd. So dwi'n meddwl, o'n i'n trio meddwl, y gair Saesneg fysa enhance math o beth. So dyna mae'n mae galluogi iddo fo wneud, so enhances. Um, a dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd da o, o ddisgrifio rôl halen. So dwi'n meddwl mae yna her yma i ni um, i fod yn ddilynwyr sy'n rhoi blas i'r byd o Iesu a'r, a'i ffordd o fyw. Sydd yn gwneud yn bywyd ni, byw, y, y byd o'n cwmpas ni, um, a bywyd y rhai o'n cwmpas ni yn well ac yn fwy ffrwythlon, fel mae Halen yn gwneud. Ond, fel da ni wedi clywed yn yr, yn yr, yn yr darlleniad bore yma, mae yna, mae yna rybudd hefyd, um, a dylswn ni ddim anwybyddu y rhybudd yna. So, mae Iesu'n rhybuddio pa mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. So mae hwnna'n, ma hwnna'n her i ni. Mae hwnna'n anodd i ddarllen, mae hwnna'n anodd i glywed, mae'n anodd i, i reslo efo fo, i weld be di ystyr hynny. Um, da ni wedi clywed yn gynharach bod halen yn rhywbeth gwerthfawr iawn yng nghyfnod Iesu. Um, oedd o'n commodity gwerthfawr iawn. So ella, tra mae Iesu yn, yn cyfeirio at y bobl fel halen y ddaear, mae o'n cydnabod, mae'n mae cyhoeddi pa mor bwysig a pa mor werthfawr ydy'r bobl yna, a pa mor werthfawr ydy'r dilynwyr yna. Ond mae Iesu hefyd yn neud o'n amlwg bod o'n herio bod o'n bwrpas um, i halen, a felly mae yna bwrpas i fod i'w ddilynwyr. Mae gen nhw rôl pwysig i chwarae, i fod yn fendith i'r byd um, o'n cwmpas ni, really. Um, Ond mae hefyd angen bod yn, yn real bod na, bod na rybudd um, i ni fod fel yr halen i beidio golli ein blas. So nesaf ymlaen i yr, yr, yr syniad yn ail, ymlaen i'r syniad o fod yn olau yn y byd. Um, na i ddarllen yr adnodau eto cyn i fi mynd ymlaen. So mae'n deud, chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi ei hadeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w osod o dan fowlen. Na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd er mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau chi ddisgleirio er mwyn i bobl foli'ch Tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da dych chi'n eu gwneud. So, mae o'n mae'n rhannu dau ddarlun, dwi wedi sôn am yn barod, mae'n rhannu dau ddarlun yma, ond mae'r ddwy, mae'r ddau ddarlun yn, yn plethu efo'i gilydd, maen nhw'n mynd efo'i gilydd. Um, so mae'n bwysig i ni, i, ni, i ni gofio hynny cyn i ni symud ymlaen. Um, ond mae'r adnodau, da ni newydd i ddarllen, yn, yn sôn am sut mae dilynwyr Iesu fel golau yn y byd, A mae'n mynd yn bellach wedyn trwy gymharu bod yn olau yn y byd fel dinas wedi adeiladu ar ben bryn. So pam gwneud hyn? Wel, be, mae, be sy'n cael ei awgrymu ydy bod o yn cyfeirio at y syniad. Mae rhai pobl yn, yn awgrymu ella ydy hwnna'n gyfeiriad at Jerusalem, ydy o... Ond dwi'n meddwl beth sy'n yn glir ydy bod o'n gyfeiriad at y syniad bod dinas sy'n ar ben bryn yn goleuo ac yn arwain pobl ac yn helpu pobl ffeindio eu ffordd. Dyna di'r syniad dwi'n meddwl sydd gennym ni yma, ydy bod dinas ar ben bryn, bod 'na ola i bob cyfeiriad, a lle bynnag mae person, maen nhw'n medru anelu am y ddinas a ffeindio eu ffordd. Dwi'n meddwl bod lot ohonon ni siŵr o fod wedi cael profiad o ella fod ar goll yn rhywle, yn enwedig yn hwyr yn y nos, um, ac trio ffeindio'ch ffordd, lle bod eich ffôn chi wedi rhedeg allan o batri, sgennych chi ddim torch, a da chi'n trio ffeindio lle da chi angen mynd. A da chi'n gweld gola yn y pellter. Dwi'm yn gwybod hynna pa mor hwyr oeddech chi'n cyrraedd rhai o'r llefydd oeddech chi'n aros. Dwi'm yn gwybod os oeddech chi'n cyrraedd llefydd yn y tywyllwch weithiau. A dwi'n siŵr o fod oedd, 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 um, oedd y genod yn chwilio am ola, achos o'n nhw'n gwybod, wel, mae yna bobl yn fanna, da ni angen anelu am fanna. So mae'n arwain, um, mae gola cyfarwydd yn arwain y ffordd. A mae Iesu'n mynd ymlaen, dydy, i wneud o'n amlwg bod mai dyna di pwrpas um, golau, achos mae'n mae sôn am, wel, fysa chi ddim yn cael lamp a rhoi bowlen ar ei ben. Fysa chi'n rhoi lamp ar, ar y bwrdd fel bod o'n goleuo y tŷ i gyd a goleuo y stafell i gyd i, i bawb sydd yno. Ac yn amlwg, da ni methu cyfeirio at yr syniad bod Iesu'n cyhoeddi bod ni yn olau yn y byd heb gyfeirio at ei eiriau fo'i hun amdani hun. So yn Ioan 8:12 mae Iesu'n deud, Fi ydy'r golau'r byd. Bydd y rhai sy'n fy nilyn i, rhai sy'n fy nilyn i olau i'w harwain nhw i fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. Na i ddeud hwnna eto. Fi ydy'r golau'r byd, bydd gan y rhai sy'n fy nilyn i olau i'w harwain nhw i fywyd, a fydden nhw byth yn cerdded mewn tywyllwch. So mae'n unwaith eto yn ategu'r syniad yma dydy o bod golau yn arwain, a dyna di pwrpas golau. So, felly pan mae Iesu yn, yn gofyn i'w ddilynwyr fod yn olau yn y byd, da ni wedi cael yn galw i wneud yr un peth. Da ni wedi cael yn galw i arwain pobl at fywyd. Fel mae Iesu'n gwneud, da ni wedi cael yn galw i arwain pobl at fywyd. So mae yna her yma i wneud goleuni gwirionedd yr efengyl yn amlwg i'r byd o'n cwmpas ni. A da ni'n gweld pam hefyd, achos yn adnod 16 mae'n dweud, wel pam bod ni angen bod yn olau yn y byd? Er mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd wrth weld y pethau da dych chi'n eu gwneud. So ddim er mwyn ni, ond er mwyn teyrnas Dduw. Er mwyn i bobl gael eu pwyntio at Dduw. So, mae'n cyfres ni, dydy, ar bobl y ffordd i bod yn edrych ar um, be mae Duw yn deud sydd yn, yn wir am ei bobl. Um, ond hefyd, mae'n bwysig, dwi'n meddwl mae'n mae wedi bod yn herio ni y cyfres yma i, i feddwl be di'n pwrpas ni fel dilynwyr yn y byd. Mae Iesu yn yr hanes heddiw wedi defnyddio darluniau clir i ddysgu'r bobl oedd yn gwrando arno fo, ac i ddysgu ni sydd yn ei ddilyn heddiw. So, yn wreiddiol, um, pan, nes i sgwen, pan o'n i'n sgwennu'r nodiadau, um, o'n i'n o'n i'n awgrymu, o'n i'n mynd i awgrymu ar y pwynt yma bod Iesu'n galw ar ei ddilynwyr i fod yn halen a goleuni ar y ddaear, ond wrth i fi ddarllen, o'n i'n meddwl, na, mae yna fwy na galwad i fod yn halen a goleuni yma. Achos be da ni'n gweld ydy bod Iesu'n cyhoeddi bod hwn yn wir amdan ei ddilynwyr. So mae'n deud, chi ydy halen y ddaear a chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae Iesu'n rhoi y statws yna ar ni fel ei ddilynwyr neu pobl sydd yn ei ddilyn. So ddim jyst yn deud, dwi eisiau chi drio bod, yn amlwg da ni angen trio bod, ond mae'n cyhoeddi hwnna fel rhyw fath o hunaniaeth yn bob un ohono ni, bod ni yn halen y ddaear, bod ni yn olau sydd yn y byd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwynt pwysig wrth basio ddylswn ni ddim anwybyddu. Um, achos mae yna adegau, dwi'n siŵr, fyddwn ni'n dod ymlaen, mae yna adegau lle da ni ddim yn teimlo fel halen a da ni ddim yn teimlo fel golau. Ond yng ngolwg Duw, dydy'r statws yna um, sydd gennym ni ddim yn newid, a mae hwnna'n bwysig iawn i nodi. Da ni wedi gweld sut mae halen yn, yn symbol o'r cyfamod tragwyddol yma o'n i'n sôn am rhwng Duw a'i bobl. A wed, ac bod hwnna'n rhywbeth sydd yn parhau a parhau a parhau. Um, a da ni hefyd wedi gweld bod yna bwrpas penodol i halen. Mae halen yn rhoi blas ar fwyd. Um, ac mae'n i ni fel pobl y ffordd, mae'n bosib i ni um, rhoi blas o Iesu a'i newyddion da i'r byd sydd o'n cwmpas ni. I fod yn halen sydd yn cyfoethogi y bywydau y pobl da ni yn ymwneud â nhw. Um, bod ni yn dod â'r gorau allan o'r pobl da ni'n cysylltu efo, dod â'r gorau allan o'r sefyllfaoedd da ni'n cysylltu efo, um, ag, ia, a jyst bod yn, yn fendith i'r byd o'n cwmpas ni. Um, so mae Iesu dydy'n cyhoeddi, chi ydy'r golau sydd yn y byd. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. So golau sydd i fod i ddisgleirio ac arwain pobl fel dinas ar ben bryn. Ond fel nes i ddeud, mae yna rybudd yn y ddau ddarlun i ni gofio bod na bwrpas penodol i halen a goleuni. So, di halen wedi colli flas yn da i ddim. Yn yr un ffordd, does dim pwynt goleuo lamp um, a'i roi, a roi powlen am ei ben. Mae yna her i ni fan'na, bendant. Um, so wrth i ni feddwl am yr gwirioneddau yma, da ni wedi edrych yn, yn sydyn arnyn nhw bore yma. Sut dylen ni ymateb? Sut dylen ni ymateb? A wrth i fi baratoi ar gyfer y bore yma, o'n i wir yn teimlo bod fi'n cael yn herio go iawn i, i ail edrych ar, ar y mywyd i ac am, ar y mherthynas i efo Duw. Um, ac sut ydw i um, yn byw fel dilynwr sydd yn, sydd yn galw hyn yn, yn, yn berson sydd yn un o bobl y ffordd. Um, so nes i gael yn herio a, a ella bod clywed y neges bore yma um, yn herio pobl eraill yma hefyd. Um, I adlewyrchu chydig bach a sbio ar, ar sut, um, sut mae bywyd wedi bod yn, yn, yn ddiweddar i, i bob un ohono ni. So i orffen, dwi'n mynd i um, rannu chydig o gwestiynau i ni jyst myfyrio arnyn nhw. Um, a dwi'n mynd i gael, am, da ni'n mynd i gael amser jyst i, amser tawel ar y diwedd jyst i, i gysidro y pethau yma cyn i ni orffen um, yn amser ni efo addoliad. Um, so'r cwestiwn cyntaf ydy, ydy ni um, yn byw fel pobl y ffordd sydd yn halen yn y byd? Hwnna di'r... Wel, mae yna lot o gwestiynau yma, actually, ond... So, ydyn ni'n byw fel pobl y ffordd um, sydd yn halen yn y byd? Ydy pobl yn cael blas o'r hyn sydd gan Iesu ar eu cyfer nhw pan maen nhw'n treulio amser efo ni? Neu, ydyn ni ella fel yr halen sydd wedi colli ei flas bore yma? Ai dyna sydd ni'n ella teimlo bore yma? Wedyn efo'r ail ddarlun, ydy ni um, fel dilynwyr i Iesu yn, yn disgleirio goleuni'r byd i'r byd o'n cwmpas ni. Um, so disgleirio goleuni Duw, sori, i'r byd o'n cwmpas ni. Neu, ydyn ni'n cuddio y golau dan fowlen. Um, ac dwi'n dwi her, dwi'n gwybod dwi'n bod chydig bach yn heriol fan hyn, ond dwi'n meddwl mae hwn yn rhywbeth dwi'n meddwl mae Duw di herio fi wrth fi, wrth fi baratoi. Um, a dwi'n isio peth pobl fynd o yma bore yma'n teimlo'n drwm o gwbl. Ddim dyna di pwrpas y neges yma. Ond jyst i ni ail-feddwl chydig bach um, lle yda ni. Dwi'n meddwl mae'n, o ran yr syniad o cuddio y golau, dwi'n meddwl, wel, nes dweud am fi fy hun o leia, dwi'n meddwl mae'n bosib i fi wneud hynna yn unigol, i bob un ohonyn ni wneud hynna allan bersonol. Hefyd, dwi'n meddwl bod yna her i ni fel eglwys hefyd, um, i beidio cuddio y golau yma. Ydy ni'n rhy gyffyrddus weithiau bod yn saff yma ar, ar bore dy Sul, um, ac ella'n gadael i'r golau aros yn yma, yn yr adeilad yma, yn lle mynd allan efo ni o ddydd Llun i ddydd Gwener neu o ddydd Llun i ddydd Sadwrn. Um, so, a dwi'n mond yn deud hyn achos fel o'n i'n deud, dwi'n gwybod mae'n mae her, um, her i fi, um, achos dwi lot rhy aml yn, yn gwneud hynna. Um, so'r her i ni fel pobl um, y ffordd, dwi'n meddwl bore yma, ydy bod yn halen a goleuni yn y byd. So mae dod at yn gilydd yn, yn fraint ac mae mor bwysig, mor bwysig i ni ddod at yn gilydd, i annog yn gilydd, i arfogi'n gilydd, i herio'n gilydd. Ond gwneud hynna er mwyn wedyn mynd allan, fel mae Iesu'n galw ni i wneud, i fynd allan. A mae hwnna'n edrych yn wahanol i bawb. Mae'n edrych yn wahanol iawn i um, i rywun sydd yn gweithio, i rywun sydd ddim yn gweithio. Mae'n mynd i edrych yn wahanol iawn i rhywun sydd yn byw ar ben ei hun a rhywun sy'n byw mewn tŷ llawn. Mae'n mynd i edrych yn wahanol iawn i bawb. Ond mae yna her i bob un ohono ni bore yma i fod yn halen a goleuni o ddydd i ddydd yn y llefydd yna da ni'n byw. Fel dwi wedi dweud, mae hwn yn neges yn, i, i fi bron yn fwy na neb, um, achos dwi bendant yn teimlo fel halen wedi colli ei flas. A dwi yn rhy barod weithiau i, i guddio a rhoi powlen dros y goleuni. Ond dowch, os ydych chi'n teimlo ella fel yna bore yma, os ydych chi'n teimlo fel fi bore yma, dewch i ni ail gysegru ein hun i Dduw. Dewch i ni dod o flaen Duw ar yn gliniau unwaith eto bore yma a rhoi yn hun i Dduw. Cyflwyno'n hun. Deud, deud wrth Dduw, Duw, dwi eisiau bod um, yn ddwylo a traed i chdi yn y byd yma. Dwi eisiau bod yn halen a goleuni yn y byd yma. Ond ella bod 'na pobl yma sydd erioed wedi derbyn Iesu fel goleuni yn eu bywyd. So pam ddim gwneud hynny bore yma? Um, pam ddim um, ia, troi at Iesu bore yma, galw Iesu'n arglwydd ar eich bywyd chi, um, a dod yn rhan o, o deulu um, newydd yma yn yr eglwys. Um, Dewch ni alw ar Dduw bore 'ma i llenwi ni, achos 'dan ni'm yn mynd i allu gwneud hyn yn 'yn nerth 'yn hun. Dwi 'di trio gwneud hynna lot gormod, a dwi'n meddwl dyna pam dwi'n dwi aml yn teimlo bod fi'n methu. Ond dewch ni alw ar Dduw i'n llenwi ni efo'r Ysbryd Glân, er mwyn i ni fod yn halen a goleuni yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. So dwi jyst yn mynd i orffen yn amser ni bore yma um, efo cyfnod tawel i bobl weddio yn dawel, pobl uh, reflectio, adlewyrchu yn dawel lle, lle yda ni ar hyn o bryd um, o flaen Duw. Um, ond i, i ni gofio, fel o'n i'n deud, dwi ddim eisiau neb adael fan hyn bore yma'n teimlo yn, yn llwfr, yn drist um, neu yn, yn isel, achos fel oeddwn i'n rhannu gynna, mae yna gyfamod tragwyddol, mae Duw yn caru ni a mae Duw yn cyhoeddi bod hwn yn wirionedd am bob un ohono ni. So mae'n deud, chi ydy'r halen, chi ydy'r goleuni. So mae os da ni ddim yn teimlo fel yna, mae hwnna'n wir amdan bob un ohono ni bore yma. Mae hwnna'n rhywbeth i ni ddiolch i Dduw amdan a dathlu bore yma. So dowch i ni jyst cymryd munud bach yn dawel um, cyn i fi weddio um, i gloi, i ni jyst ymateb i hyn. O, Dduw, da ni'n diolch i ti am yr, am yr gwirioneddau da ni wedi darllen a clywed um, o dy air di bore yma. Um, da ni'n diolch i ti jyst am ia, yr, yr statws yma ti wedi rhoi i, i bob un ohono ni sydd yn dy, yn dy ddilyn di. Statws da ni ddim yn ei heiddi yn y nerth yn hun. Diolch i ti bod chdi'n edrych arno ni a gweld bob un person yma bore yma yn werthfawr. Ti'n gweld bob un ohono ni yn werthfawr yn dy olwg di a da ni'n diolch i ti am y gwirionedd yna. Da ni'n diolch i ti bod hwnna'n wir os da ni'n teimlo yn werthfawr bore yma neu ddim bod hwnna'n wir arglwydd. Da ni'n diolch i ti bod chdi yn rhoi gwerth ar bob un ohono ni sydd yma bore yma. Um, a da ni'n diolch i ti bod chdi yn galw yn rhoi hunaniaeth i bob un ohono ni, bod ni yn halen y ddaear a bod ni yn oleuni sydd yn y byd. A da ni'n diolch bod hwnna yn rhywbeth da ni'n medru ymddiried yn, medru trystio yno fo, medru dibynnu arno, achos mae hwnna'n rhywbeth ti yn, yn cyhoeddi sydd yn wir. Arglwydd, dwi'n gweddio i, i bobl sydd yma bore yma sydd yn ella'n teimlo fel yr halen um, diflas. Just helpa bob un ohono ni ail gysegru'n hun ata ti, i gyflwyno'n hunain yn ffresh bore yma i ti. Arglwydd, da ni eisiau ti wybod, da ni'n barod, da ni'n barod am i ti ddefnyddio ni yn ein bywyd dydd i ddydd i fod yn halen ac yn goleuni yn y byd, i fod yn halen a goleuni yn bywydau y pobl da ni'n cyfarfod o ddydd i ddydd ac yn yr gwahanol sefyllfaoedd da ni'n ffeindio'n hun yno fo. Helpa i bobl weld rhywbeth ohono ti pan da ni yn treulio amser efo nhw. Helpa i bobl gael blas ohono ti, Arglwydd. Achos be da ni isio ydi bod pobl yna a ni yn dod i dy foli di fwy a fwy. Ia, helpa i ni, os da ni yn cuddio y golau weithiau, i beidio gwneud hynny ac i adael i dy olau di ddisgleirio allan o bob un ohono ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod chdi mor dda ato ni, bod chdi mor aslon, bod chdi'n ddiw cariad, fel da ni wedi canu bore yma. Bod y gariad di fel y moroedd. Da ni'n diolch i ti, nawn ni byth gallu gwerthfawrogi jyst yr fath gariad ti wedi dangos i bob un ohono ni. So, Arglwydd, nei di arwain bob un ohono ni, nei di arfogi bob un ohono ni, nei di lenwi bob un ohono ni hefo dy ysbryd glân di wrth i ni adael y lle yma bore yma. Gwna ni, fel o'n i'n dweud, yn dwylo a thraed i ti. Gwna ni yn halen a goleuni yn y byd. A da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu. Amen. Amen.